Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo taʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that truth. If you tell them that truth, they will love you more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Très heureuse de vous savoir nombreux à l'écoute de Radio Horizon, la voix du Dieu à l'heure de l'émission, l'heure de l'enfant épanoui. Tout un plaisir pour Blessine Florent. Et nous sommes avec les amis de l'église de la Grande Commission d'Assomé, CDE Jérusalem TG 0602. Bonjour à toutes et à tous. Midi mido ŋdi bɔkɔ na todzinɔla ɖe sia ɖe edzɔ dzi na mi be migba le miabe wɔna mi yɔna be ɖeviwo be sɔme be eɣiɣia me. Mía nɔvi yiwo le mía domea woso église de la Grande Commission le Asɔme. Woabe centre tɔ CDE Jérusalem TG 602. Miawoe zɔn loo. Leke mi fɔn ɖo ma. Mia dzila mia kplɔlawo ɖe. Yesua ɖe. Akpe na Yesu Kristo bena ekplɔ mi dedie ɖe mi va ɖo miadze miabe wɔna gɔme. Minya edziedzi leke mi wɔna mi dona gbe ɖa asɔ wɔna ɖe asime na Mawu. Miakpe mia nɔvi ɖeka. Mide ta to míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ akpe nɔ be wòegba kplɔ mí va radio na be nu sia nu si ke míewɔ la ne kɔ ŋkɔ dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Aha. Nous Eh. sommes les enfants du CDE Jérusalem. Deux chants. Nous sommes les enfants du CDE Jérusalem. Numéro TG 602. Nous sommes les enfants du CDE Jérusalem. Numéro TG 602. Si tu viens à nous, c'est le respect. Si tu viens à nous, c'est l'obéissance. Si tu viens à nous, c'est l'adoration de Dieu. Numéro TG 602. Si tu viens à nous, c'est le respect. Si tu viens à nous, c'est l'obéissance. Si tu viens à nous, c'est l'adoration de Dieu. Numéro TG 602. Le respect, l'adoration de Dieu, TG 0602, c'est à assommer. Et voilà, nous avons démarré cette émission, l'heure de l'enfant épanoui. Akpena Yehowa Mawu, todzinɔlɔ zã ɖe miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi miaɖo kame miaka seŋu miawɔ biabia na mi lo. Biabia le zã midza midza mi midza wɔ na mi mi sea. Miaɖo eŋuti lo. Ahan, tata Blessing ye ya. Ee, miawoe ya, tonton Florent ye ya. Kplɔlɔ tsɔ wokplɔ mi va lo. Aha, edzɔ dzi nam ŋutɔ. Edzɔ dzi na todzinɔlɔ be wo ne se mia ŋkɔ ne miagba ɖe miabe talento ɖo go. Ee, ne woɖo kamea wotsɔ la te wɔ biabia na mi miaɖo eŋuti fa miatsɛ miate wɔ biabia na wo. Wola yɔ mi woado mi ŋusẽ, wola yɔ mi woadzi ha na mi, miaka seŋu viviwo kaka ne miakpã. Mu nenea? Akpe na Yesu Kristo lo. Amen. Amen. Ok, mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe na todzinɔlawo, vevietɔa miabe kplɔla, nutome kplɔlawo, mi do gbe na préfet tɔxɛ ɖe ne le todzia 602 CDE Jérusalem asɔme le wɔ kuku spécial ne. Mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya wɔ kuku spécial na maire de la commune de Tsévié. Ye wa ne le todzia mi wɔ kuku spécial ne TG 0602 asɔme CDE viwo wole do gbe tɔxɛ ɖe nɛ lo. Mi ŋlɔ be miabe tɔgbe pasa o ne ele todzia tɔgbui mi wɔ eke wogblɔ nɔ mi wɔ kuku spécial ne tsã lo, chapeau nɛ lo, be mi do gbe nɛ tɔxɛ ɖe lo. Amen, amen. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi amen, amen le xɔa mea. Aha, enya ɖe le amen si ebe ya gblɔ na mi, miasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ lo. Amen, egbea le gbɔ lo. Je m'appelle Gessa Jovi Maximilien Junior. Je vais vous présenter mon centre. Le Centre de développement des enfants Jérusalem est un projet né du partenariat entre l'Église de la Grande Commission internationale Togo, Temple Jérusalem d'Assomé et Compassion internationale Togo. Il est administré par cinq animateurs dont M. Sroni Pakominomesi, le coordinateur qui travaille avec des volontaires enseignants et cuisinières. Les animateurs sont supervisés par un comité de gestion, le CPC. Il a pour valeur amour, Jean 15, verset 12. Rigueur, Proverbe 22, verset 6. Discipline, Proverbe 1, verset 7. Le centre a vu le jour le 1er mars 2014 et compte aujourd'hui 287 enfants, dont 240 du programme CDSP et 47 du programme Survie. Le centre Jérusalem, CDE Jérusalem est situé à Assomé, dans le quartier Abouta, dans l'avant face au terrain du village d'Assomé, sur la route d'Avier-Corvier au sud-ouest et à 11 km de la ville de Tsévié. Les rayons du centre couvrent les quartiers Essin, Apeyeyeme, Pondoave, Dekpo qui est le quartier royal, Agbedevi Kopé Kouvé, Avukopé et Aboutakri abrise le CDE. Le CDE Jérusalem offre aux enfants un encadrement holistique couvrant les aspects suivants: aspect cognitif, aspect socio-émotionnel, aspect spirituel, aspect physique. Voici l'adresse de mon centre pour toute personne ayant la bonne volonté de nous aider ou de nous tisser des relations stratégiques avec nous. Contact cell 00228 99 65 12 03 99 18 77 20 98 65 87 85 18 41 07 81. Je vous remercie. Merci à vous. Aha, acclamez pour lui, non? Banda. Ban chinois. Chut. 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 Aha, merci beaucoup. À notre ami, c'est quoi le nom? C'est Amen, n'est-ce pas? Aha, on dit le vent. On dit un vent, on ne dit pas l'avant, on dit le vent. C'est compris, non? Très bien. Et tu as ŋutɔ. Eh, 602 viwo le xɔ ya mea? Miawoa? Awo, nye munya be miawoe le xɔ me. Nu ke ɖe fiɔ be miawo yo. Qu'est-ce qui prouve que c'est vous? Qu'est-ce qui prouve que c'est 602? Miawoe nyawoa? Ok, egbe nye egbe ŋue. Mi sɔ miawoe kpɔm va fifia? Miawo, ke mi dza ku kpe na mi ya? Ah, ke mi biɔ so mia gbɔ be miadzi ha vivi ɖeka na mi lo. Egbea le mia gbɔ lo. Aha. Signature ye ŋua nyawo. Aha, nu ke ɖe fiɔ be miawoe ŋua. Ah, obe C2 602 viwa, TG 602 viwa, bo kuna kpẽ. Ye be ah, nu ke ɖe fiɔ be 602 a ye va nyawo ma, bo ne ku kpẽa o fine. Mawu yra mi lo. Amina. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe lo. Amina. Ha, mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe tɔxɛ ɖe na mia dzilawo, mia tɔ, mia nɔ, mia nɔviwo ko le to dzia, mi wɔ kuku spécial na wo. Mi do gbe na coordinateur, mi do gbe na comptable, assistant, et kume ke santé, survie. Mi do gbe na volontaire wo keke, cuisinière wo, enseignant wo, et sanitaire wo, keke ame kewo keke wɔna dɔ kple mia. Mi wɔ kuku spécial na wo lo. Mia vɔa miawɔ banque spécial ɖe na wo, eke miawɔ na wo. Awo. Banque. D'amour. Eh, bande d'amour miawɔ na woa. Oh, un bande d'amour. Akɔta. Eh, ye be zro kaka vɛ tu wo le funua akpe na mi kaka lo. Ye mi sɔ le ye di. Bɔbɔ. Oh, mi le leke. Aha, miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi ɖeka ebe Biblia ŋutinya tɔxɛ ɖe le si. Be ne yeagblɔ na mi vɔa ne egblɔe abe mi ne nɔ to dzi ye dza va wɔ biabia. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvi loo. Ele xɔa me alo? Aha. Woyɔnam be Dɔƒonyo Selina. Medzi magblɔ Biblia ƒe ŋutinya ne mi. Ŋutinya ku ɖe efia Akab kpakple srɔ̃a Yezabel ŋuti. Le fia Salomo ƒe ku megbe woɖo efia Akab. Eɖe nyɔnu aɖe si woyɔna be Yezabel. Nyɔnua subɔna vodzu. Vodzua ƒe ŋkɔtɔ Baal. Ezi ɖe Israelviwo dzi wona wole subɔ eƒe vodzuwo. Israelviwo trɔ ɖe megbe woaƒe Mawu yome. Wowu mawunɔlawo katã. Ekpɔtɔ Eliya ɖeka. Ye Mawu ƒe dziku ɖiɖi va dukɔa dzi gblɔ be yemana etsi la dza le ƒea me tɔ kple afɔ o. Ye Eliya dze klo do gbe ɖa ɖe Mawu bena etsi nedza. Ye Eliya yi efia Akab gbɔ gblɔe nɛ bena le na yewo enyitsu ame eve ne yewoakɔ sa vɔ. Ye efia Akab nɛ enyitsu ame eve wonɔ kɔ sa vɔ. Ye Baal ƒe nunɔlawo wotɔ vɔsa dzi. Ye Eliya gblɔ be ame si ke be Mawu la na edzo la bi vɔsa sia. Mawu ma ɖeka ko yewoasubɔ ade ta agu na. Ye wotɔ gbedodoɖa tso ŋdi gade keke ga wuieve goƒo. Ye Eliya be mido gbe ɖa sẽ ɖo mahiã miaƒe Mawua le alɔ̃ dɔm alo dzo dzidziƒe. Wole gbea do ɖa keke ye Eliya gblɔ be dukɔa mi te va gbɔnye. Ye Eliya tsɔ ekpe ame wuieve tsɔ ɖi vɔsamlekpui fɔ fli lã kɔ ɖe edzi gblɔ be wole ku do ƒo xlãe. Woku do ƒo xlãe. Gblɔ be wole ku tsi gagba ame wuieve tsɔ kɔ ɖe vɔsa dzi. Woku tsi gagba ame wuieve kɔ ɖe vɔsa dzi. Etsi si woku kɔ ɖe vɔsa dzia, etsia xa ɖe doa me. Ye Eliya dze klo gblɔ bena, Yehowa, menyae be wò ɖeka koe nye Mawu. Esia ta na na edzo le ge tso dziƒo ba ge ɖe vɔsa sia dzi, ye woanya be wò ɖeka koe nye Mawu. Eliya mekpɔ ɖem le anyigba gbedodoɖa me o. Edzo ge tso dziƒo bi vɔsa, etsi si xa ɖe doa me hã tsia hã nu. Anyigba ƒete trɔ zu fia, gama trɔ zu dzomafi. Dukɔa ƒete de ta gblɔ bena, Yehowae nye Mawu, Yehowae nye Mawu. Amen. Amen. Selina ewe, Selina ewe, Selina ewe. Selina ewe, Selina ewe, Selina ewe. Très bien. Oh, Céline ewe nyawo. Aha, miawɔ agobagoba ne lo. Minya agobagoba. Eh, minyia, meke we nyo, one kwa si jima ku. Eh, meke we nyo. Aha, mereke ya. Aha, mi ve gwen wa lo. Ke ame kɔtɔ mi kplɔ mi do blewu ne mianɔ se alo. Aha, agobagoba. Eh. Gobagoba. Sike ne mi la. Agobagoba. Gobagoba. Et jolie Céline. Et bien habillée. Bien coiffée. Et jolie montre. Et sans vrai défaut. Je vais dire, il faut dire, je vais dire. Il faut dire. Et je vais dire. Il faut dire. Et je le dirai. Et diront, diront. Et dira, dira. Agoba, goba. Aha, ok, akpe kaka lo. Aha, mi se Céline be Biblia ŋutinya lo. Aha, ke mi se ŋutinya ya. Eh, miabia mi kpɔ be mi wɔ mi tire leçon ɖe alo mi sɔn ɖe le ŋutinya Biblia ŋutinya me ma. Me ke be nyɔ gblɔ. Eli eki. Wogblɔ. Biblia me ŋutinya woƒo nu ƒo ku ɖe Eli kple Baal be nunɔlawo ŋuti. Aha, Eli kple Baal ƒe nunɔlawo ŋuti alo? Aha, nu ke mi srɔ̃ le Biblia ŋutinya wa me? L'histoire de Élie, Baal, qu'est-ce que nous avons tiré comme leçon? Woyɔnam be Teƒea Braesa. Nu yi ke nya me srɔ̃ tso ŋuti ya me enye bena Mawu ɖeka koe dze bena agbetɔ la subɔ. Amen. Deux bravo. Aha, vraiment tu as eu deux bravos. Nye un au fian. Et fian mais bon. Tu y es comme ça, tu y es comme si. Tu as bien répondu. Ntɔ egblɔe lo, egblɔe. Munye nye gblɔm be woɖo ŋuti nyuie ɖe o lo. Ntɔ ke sɔ deux bravos ana wokpɔ efiɔ be woɖo ŋuti nyuie ɖe wa. Aha. Ame ɖe gba kpɔ leçon bua. Míatsi ɖe leçon tsatsatsa hã. Woyɔnam be Anagbali. Nusɔsrɔ̃ yi ke mesrɔ̃ tso ŋutinya mee nye bena ame ɖeke metena kame kple Mawu o. Amen. Ame ɖeke metena ka kple Mawu o. Ame ke te ka kple Mawu enye me ka? Le ŋutinya me ame ke te ka kple Mawu o. Oui. Baal be nunɔlawo. Aha, nunɔlawoe te ka kple Mawu. C'était des adorateurs de quoi? Baal, c'est quoi? C'est un gris-gris. C'est une fée. Fée. Ou bien c'est fétichi. C'est une fétichite. C'est ça, non? C'est une. Ah. C'est une fétiche. Fétiche, fiɔ bena vodou alo? Aha, vodou be ate ka kple Mawu. Ebe ye se ŋu Mawu lo. Oh, e Mawu kudo vodou ame ke ɖo nɔviɔ. Mawu. Mawu alo? Ye wɔ nuwo keke alo? Vodou be yɔ be ya ye ye dza te kame kple o. Ame ɖe la te te kame kple Mawua? Aha, woɖu dzi alo Mawu ɖu dzi? Aha, Mawu ɖu dzi to Eli dzi alo? Ee, fine. Ok, leçon gbogbo alia. Alo mia ye dzi? Mia ye dzia? Emi sɔ le ye dzi. Akpe na mi kaka. Mi se Biblia ŋutinya miatsa miadze agbagba be ne mialé Mawu, miawoe le subɔ Mawu lo. Alo mi le subɔ vodua? Eke le subɔ vodu le xɔ ya me o ne kɔ asi yi dzi. O ame ɖe kpe mu le xɔa me o. Ke miabe Mawua ye nyi ŋusẽwo katã tɔ ye wɔ dziƒo ye wɔ anyigba ye wɔ nuwo kekeŋ eta ye ɖeka ko miado ta gu na loo. Aha, gamea ne mi le Mawu yomea, Mawu la na mi ŋusẽ si eli nene ne miate ɖu futɔ dzi loo. Amen. Aha. Masɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Wobe mi kuna kpẽ vɔa mi gba dzina ha tsã. Chorale le be mi dzina ha bɔbɔbɔ o, ee nuke o, be mi dzina ha sugbɔ alo. Ke masɔ mɔnukpɔkpɔ na miabe chorale alo. Egbea le mia gbɔ eha vivi ŋutɔ ne do lo. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Ela Yesu nɔbenye. Ewa me zɔ ablɔɖe mi. Egbɔna be tanye wa nyigba la ɖo. Mazɔ zɔli mawa kɔ ɖe dzi vovo me tɔ. Mazɔ zɔli mawa kɔ ɖe dzi vovo me tɔ. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Vovo le vovo me. Ela Yesu nɔbenye. Ewa me zɔ ablɔɖe mi. Egbɔna be tanye wa nyigba la ɖo. Mazɔ zɔli mawa kɔ ɖe dzi vovo me tɔ. Aha. Anyigba miatɔ ye alo? Ele Mawu wɔ anyigba ta ne mi le dza zɔa miavo ne miazɔ nyuie ɖe alo? Aha, ame ko kpea wo ne si afɔ ɖe anyigba dzi nyuie ɖe he gigigigigigi. Ɛɛ, mi vo le Mawu me. Akpe na mi kaka loo. Ah, mi nya nu ke mi dza wɔ fifia. Ba sɔ be game mu le si o be na ye dza yi afi bu ya vɛ gblɔ Mawu nya. Ta be miasɔ mɔnukpɔkpɔ na ye kaba. Elabena ehɔa va ɖo vɔ ehɔa le dza dzo. Ya miasɔ mɔnukpɔkpɔ na miabe pastor ele mia dome. Vɔ ne mi la asɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ ne ba va keŋ gbɔ miasɔ micro nɛa, miadzi adoration be ha ɖeka sɔ kplɔe va ekplɔa ta lo. Ne meɖo ŋu Nu siwo nye Mawu wɔ na ma akpe ko. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam akpe ko madanɛ. Akpe, Akpe, akpe sɔ madanɛ. Akpe, akpe sɔ Madanɛ. Ne meɖo ŋku nu siwo nye Mawu wɔ nam akpe ko madanɛ. Alléluia. Míawɔ ɖeka míado gbe ɖa. Ƒetɔ Yesu míeda akpe na wò be wòe gakplɔ mí va. Azɔ míase wò nya. Do gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo ɖe mí bena ne mísee la míanye dziwɔlawo to viwò ɖi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Alléluia. Míaƒe ŋdia be mawunya míakpɔe le Daniel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta Daniel ƒe agbalẽ tɔlia kpukpui 35 yi 46. Ne ame ɖe kpɔea nexlẽe ne mí. Daniel ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui 35 va se ɖe 46lia dzi. Afi ma woŋlɔ ɖo bena, exɔ edzi gblɔ bena, kpɔ ɖa mele ŋutsu ene kpɔm, katsu le wo ŋu eye wole tsatsam le dua me eye womexɔ abi o. Enelia ƒe nɔnɔme le abe mawuwo vi tɔ ene. Tete Nebukadnezar te ɖe kpe dzobibi la ŋu xɔ edzi gblɔ bena, Sadrak, Mesak kple Abednego, mi dziƒoʋĩtɔ la viwo mido va. Enumake Sadrak, Mesak kple Abednego wodo tso dua me. Amen. Alléluia. Ne meɖo nu ɖe nuwo Le nye Mawu katã dzi, ne meɖo nu ɖe nuwo, ne meɖo nu ɖe nuwo, ne meɖo nu ɖe nuwo, le nye Mawu katã dzi, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, aleluya, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo. Ne meɖo nu ɖe nuwo le nye Mawu katã dzi. Ne meɖo nu ɖe nuwo, ne meɖo nu ɖe nuwo, ne meɖo nu ɖe nuwo le nye Mawu katã dzi. Nu makpe mo, makpe mo, makpe mo, aleluya, nu makpe mo, makpe mo, makpe mo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mawunya ɖeko dzi be yeaɖo kpe dzi ne mi bena míaƒe Mawue nu nu siwo katã tɔ eyi ke wotsɔ Shadrach, Meshach kple Abednego kɔ ʋu gbe ɖe kpodzo me. Yi ke wogbe be yewomasubɔ sika legba oa, yi ke wokɔ ʋu gbe ɖe kpodzo mea, Mawu ɖe wo. Ta míaƒe Mawue nu nu siwo katã tɔ. Ya ta míanɔ subɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Amen. Amen. Míawɔ ɖeka míado gbe ɖa. Ƒetɔ Yesu míeda akpe na wò zi ɖeka ke be wòe na mí se wò nya. Mítsɔ dziwo katã gblẽ se nya gblẽ ɖe asiwò me bena ne wɔ dɔ le woaƒe dzi me to viwò ɖe Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ataba, ataba, labako, labako. Amalena, amalena. Tamaro, tamaro, tamaro. Amen. Mi se Mawu nya lo. Mi de akpe na pastor bubutɔ lo. Aha miava si kpea ye dzɔ dzi nɛ kaka. Ta ebe ye dzo lo. Aha. Ok, mi ma gba wɔ commentaire ɖe kpe wa. Mi la sɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo. Wo ne te ɖo kame faa ne enya ke le wa sia wo ne ɖe gblɔ miatsa miawɔ miabe biabiawo miatsa miaɖo woabe biabiawo ŋuti na wo miaka asem viviwo loo. Wone ɖo kame le nɔmba yawo dzi 91 44 44 75 94 74 42 91 24 24 65 98 60 98 62. Todzi nɔlɔ te ɖo kame fa loo. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔbɔ! Ha, todzi nɔlɔ le dza ɖo kame vɔa mía asɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ve ɖewo dza na verset biblique. Oh, alo nye ŋutɔ ma nɔ choisir o ŋutɔ ma. Ame ɖe le kame míaxɔe keŋ gbɔ. Allô? Oui, allô, maman, bonjour. Bonjour, monsieur. Enye Richard Molo Molo tso Kpatefi. Awo molo molo Kpatefi tɔ fɔ ma. Awo fɔ nyi ɖe. Edzɔ dzi nam egbea le mia gbɔ. Enufiafia wa ɖe. Ɛɛ. Ne nɔ dzi nenema kɔa. Amen. Ɖevi ke buna toa yi me xixe me nuwo suna si. Amen. Bon, enu ke dza dzɔa. Nya enɔ nye koe ku dzo le gbɔnye vɔ me le veve se ŋutɔ vɔa. Awo. Vɔa Mawu gblɔ be mi me ya va tse le anyigba ya dzi o. Vɔ yi na mi 70 ans. Ye wa. Vɔ nenye be ame ɖe mexɔ 70 ans kafi ku oa. Me dza sia me susi o. Awo. Vɔ ne le gba xɔ santa tsã dziƒodoe nye kpɔtia. Awo. Ta Mawu ma ti sese ne me ku o. Enusɔsrɔ̃ aɖe yɛ. Ne me le xɔme ŋutɔ tsã ne me ʋu radioa zi ɖeka eɖona kaka lãme nam kpa. Amen. Ta ne yi dzi nenema. Akpe nɔ kaka lo. Ti sese ŋutɔ la tɔ ka do kudo dzoa. Amen. Ezã ɖe. Mawu ne yrɔ gbogbo ɖe. Yo. Ezã ɖe. Ok, mi de akpe na mía fofoa Mawu ne yrɛ. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ok, mi sɔ le ye dzi alo? Ɛhɛn, mi le gblɔ be verset biblique wo le mía nɔviwo si le xɔ ya me zã. Ta ne mu dzia ma mi ma miɔ ŋku kpɔa na asi nye dzame ɖe dzi kpɔa ela si te la na la réciter verset na mi. Na asi nye dzame ɖeka dzi kpɔa ela si te la réciter na mi. Kpɔa mía sɔ mɔnukpɔkpɔ na ame ko ŋutɔ dzi la réciter a. Wo ne kɔ asi dzi ma kpɔ loo. Ee, asiwo le dzi kekeŋ. Maxɔ ame ɖe le kame keŋ gbɔ. Allô? Allô? Allô, bonjour. Papa, bonjour. Awo, le ke mi fɔ ma. Mawu ne yra mi lo. Amen. Mawu ne tu ƒo na mi lo. Amen. Mawu yi ke ɖona teƒe na amewo, ame ɖo teƒe nɔ sia. Amen. Ɖevi ɖewo le mía gbɔ le fi ya. Mi dzi be míeva kpɔ o nava nɔ wɔe na míɔ tsɛ. Yo, edzɔ dzi nam. Leke míawɔ akpɔ o? Radio Horizon, la voix du Sion. Ne mi va kpɔa mi la kpɔ ŋuti o. Yo, akpe kaka lo. Akpe na mia tsã lo. Yo, eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Ok, akpe na mia nɔa lo. Aha. Ee, mi le gblɔ nya ɖi alo? Aha, ame ɖewo kɔ asi dzi. Masɔ mɔnukpɔkpɔ na Ruth. Mía nɔvi Ruth, ebe yeana mi verset ɖe. Ta míanɔ to dzi míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ lo. Egbea le gbɔ lo. Je m'appelle Gaba Amiga Ruth. Je vais réciter un verset biblique. 1 Roi 18, verset 39. Quand tout le peuple vit cela, ils tombèrent sur leur visage et dirent, c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel qui est Dieu. Amen. Amen. C'est l'Éternel qui est Dieu. Mawu ye nyi quoi? Mawu ye nyi ye nyi Mawu. Ame ɖeke meganyi Mawu o. Ekpe mu nyi Mawu, ati mu nyi Mawu, etɔ mu nyi Mawu o, azikpe mu nyi Mawu o. Mawu ye nyi Mawu eye wɔ dziƒo wɔ anyigba. Amen. Amen. Eye mía nɔvi Esther le kɔ asi dzi be yɔ be ye dzabi di domi lo. Ye dzabi di domi lo. Esther le xɔa mea? Aha, egbea le gbɔ. Je me nomme Tchepi Abrasa. Je vais vous lire mon verset biblique. 2 Rois 6, verset 16b. Ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Amen. Amen. Ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre. Ame yiwo le mía dzia, wo sugbɔ wu meke o. Ame ke le woa dzia, woatɔa ya, ye wogblɔna be dzɔkɔdzɔkɔ míatɔa nyi gbingbin alo. Woatɔa dzɔkɔdzɔkɔ míatɔa gbingbin. Eŋutia, woŋgba ka sɛ̃ alo. Ɛhɛn, akpe na wo kaka. Donc, ame kewo le dzi verset ya, ye wona mi wa be 2 Rois 6 verset 16 partie B. Eh, fine, Mawu ne yra mi lo. Amen. Amen. Mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Aha. Ok. Ee Biblia ŋutinya ye mi gblɔ. Mi gba sɔ verset sɔ kpe alo. Edzɔ dzi na todzinɔlɔ ŋutɔ wobe dzɔ dzi na yewo. Vɔa wobe mi dona nukokoe na amewo be nya viviwo le mia si mi gblɔna vɔa be na amewo ko nukpo tuna fe nyawoa. Nene yewo tuna o. Rien. Oh rien. Rien c'est de l'argent. Oh efea ye nyi nene. 10 000. 10 000 alo. Ah, ok mi sɔ e, trɔ agban gagbanwo va da ɖe fia. Ame ke gbe ko nu kpoa mía mi le kpɔe le e, nua míabe caméra me. Ne ame ko ke ko le ko nu le axome, wole ko nu le mɔ dzi, ne wogbe se émission wogbe ko nu kpoa wole dza tu fe kekeŋ. Mía enregistré woabe ŋkɔ. Ta mía sɔ mɔnukpɔkpɔ na ame kɔ. Meke le dza wɔ esɔ adro na mi o. Aha, egbea le gbɔ. Woyɔnam be agbalẽtsi Kɔmla Rodrigue. Medzi be woaka asem vi aɖe ne mi. Le du ɖe mea, pastor kple hameviwo yi tsɔtsi. Kɔa nyɔnu ɖe le gama tsɔtsi alɔ dɔm. Va pastor be yi kpɔ ɖeɖe fia bena nyɔnu ɖe le xɔa mea, eɖe srɔ̃ vɔ agayina ŋutsu gbɔ. Ao! Fifia pastor gbɔgblɔm bena nyɔnu ya kɔ wɔna ma netso. Netso kɔa ame ya ke alɔ dɔm ma, ese ko eƒo se yi gblɔm wole. Ye tso, ye amewo do aƒe ɖe ta. Ta medzi be woagblɔ ne mi bena ne hameviwo no yi tsɔtsia, ne woganɔ alɔ dɔm le tsɔtsi xɔ me loo. Amen. Amen. E mia keke mi ko nu. 10 000, 10 000, 10 000, mia keke mia tu 10 000 ake gbɔ la to le xɔ ya me. Ne mi ŋuti o kpoa mia bloquer exɔntrɔ mi ma to. Wobe ce qui arrive quand on dort, c'est ça non? Ce qui arrive quand on dort. Na ame le da lɔa nu ke dzɔna eye wa. Mi kpɔ nu ke dzɔ fifia. Ŋuti ne mi yi tsɔtsia, miame ko va dɔna kɔlɛ le tsɔtsia, anɔ sa koklo le tsɔtsia. Conséquence awoe wa lo. Mi ŋga da lɔ le tsɔtsi xɔ me ke o lo. Aha, amen. Amen. Ok, miasɔ mɔnukpɔkpɔ na oh mia agadzi ha, miagase ha vivi ɖeka alo. Fanfa be yi dzadzo ta miawɔ kaba. Fanfa le xɔa me fifia. Alo eto vi ɖe. Moto ye le xɔa mea. Aha, ok, miagba do ŋku edzi na todzinɔlɔ be ame yiwo ŋkɔ mi ɖe siawo so Église de la Grande Commission d'Assomé woabe centre tɔ CDE Jérusalem TG 0602 Asɔme. Ye wa miasɔ mɔnukpɔkpɔ na e, fanfa. mi gbogbo ɖe lo. Amen. Ɖevi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Hã to dzi nɔlɔ mi ɖo kame lo mi ƒu ka da ɖe xoxo 91 24 24 65 98 60 98 62 81 44 44 45 84 40 84 42. Ye mi sɔ le ye dzi bɔkɔ aha. Ɛɛ mi kele gblɔ be amewo be yewoa gblɔ nya vivi ɖe na mi vɔa be mi ŋga ko nu alo. Aha ye mi sɔ mɔnukpɔkpɔ na ame ɖeka ame kpɔtɔewo ɖe ee wodza bi dzi dome. Masɔ mɔnukpɔkpɔ na Sadat Sadat le fia. Aha. Histoire drôle. Woyɔnam be Anagba Eli medi ma Ah. asem vi aɖe ne mi. Aha Eli alo. Ok. Mi asem loo. Asem neva. Asem dze ɖe tsitsa ɖe dzi. Edze ɖe dzi. Edze ɖe sukuvi aɖe dzi. Edze ɖe dzi. Gbe ɖeka wo tsitsa kple sukuviwo yi suku koa, tsitsa dɔ sukuvi ɖeka be ne ŋlɔ 55 le tableau ne yi. Eyi sukuvia yi tableau koa eŋlɔ 5 tutu gbãtɔa ekpe evelia le vitukui. Ye tsitsa bia bena ɖe nuka tsi ŋlɔ 5 tutu gbãtɔa le gã evelia le vitukuia. Ye sukuvia ɖo ŋuti nɛ be me ŋutɔe gblɔ ne yewo bena une phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point. Ta yi me 5 tutu gbãtɔe nu lettre Majuscule. majuscule la evelia nu point. Ta me dzi ma gblɔ ne tsitsawo bena ne woya fia nu sukuviwo ne wofia nua ne woɖe nua gɔme na wo nyuie loo. Eyo. Amen. Amen. Mi tu fɛ lo 10 000 10 000 ŋkpɔ mi keke miabe koko nua ŋkpɔ mi. Une phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point. Woŋlɔ nɔ bena lettre menyina mutɔ ne dzi ku majuscule awoe nu kple point o. Ta eŋlɔ lettre gã gbãtɔa elolo goɖo eye kpɔtɔa va le vitukui ah ah eyo. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Aha. Ok. Mawɔ biabia na mi. Mi se biabia loo. Biabia neva. Mi se biabia loo. Biabia neva. Ah, bobobobo ye tata Blessing o kea. Megbe nya ŋua nɔ vɔ be gbe be ma se o kpoe. Oh, biabia sɔ kaka va dze 600 ɖeviwo dzi. Edze wo dzi. Ah, wo ŋutɔ le fa kɔnyi keŋ gbɔ le lɔ̃ la wo la wo la wo la. Aha, wole wole kpoa. Gbe ɖeka wova do ɖe Radio Horizon ye aʋalawo me. Ko woɖo aʋalawo me kpɔ aʋalawo tsɔ woa dzi kekeŋ. Eye aʋala ɖe ame ɖeka to. Ame ame yi aʋala ɖe toa enye evi ŋutsuvi vɔa agbaze dze le eŋuti. Eƒe ŋkua aʋala meɖe ŋkua nam tututu o. Ta míakpe mía nɔvi yiwo keke wole xɔa me agbaze dzi le woa ŋutia wone kɔ asi dzi makpɔ loo. Mikɔ asi dzi makpɔ. Ŋutsuviwo le xɔa me fifia. Ye ya des garçons ici. Ame ko ŋutɔ nya be agbaze dze nya nye mu nya nu ko yɔna be agbaze dze loo. Aʋala ye gblɔe. Eh, aha. Uuuu. Aha, ame ɖe ŋutɔ nɔ ne te ŋutɔ kɔ asi dzi kpo be ah yemu le dzi nyo. Leke woyɔna wò? Agbalẽtsi Kɔmla Rodrigue. Agbalẽtsi Kɔmla Rodrigue. Rodrigue, wofɔ nyuie ɖea? Tu es élève En classe de quatrième. en classe de quatrième, c'est très bien. Tu es très courageux, n'est-ce pas? Au premier trimestre, tu as eu combien comme moyenne? 11. 11 en classe de quatrième. Ok. Tu as la faible note, c'est à quel niveau? C'est dans quelle matière? Faible note. Physique maths. Physique, maths. Oh là là, mais t'es on a physique kple maths à mieux allo. Ah ah. Ok. Enya ojo, tu as raison. Maintenant, tu sais ce qu'on va faire. O du bonus ko gbe o gbe kɔ asi dzi be ye le dza ɖo ɖo ŋuti ŋuti kpoa o du bonus le coordinateur Sronipa gbɔ alo menye nyi miabe coordinateur o. Aha, coordinateur Sronipa exɔ ee ne xɔ miabe doléance alo bena maths physique ne dzi tsitsa tɔxɛ ɖe nɔ vɔ o dzina be ne ƒo alɔme na ya ne tsitsa le fiɔ nu o ne ƒo wa edzɔna dzi na wa nu ke ŋuti be dzɔna dzi na wo Ne nye me nya nua. ne o menya nua o la o ɖo la ƒo ya nu ke ŋuti o ɖo la ƒo Woaƒo yi ke be mate nye. nyawo ne o ƒo wɔ ma nye wa Mate nye vɔa ne meƒo nua nye me alɔ̃ be masrɔ̃. o ma lɔn be asrɔ̃ o ke wo ŋutɔ gblɔe lo coordinateur le se nya fifia o ke mi kpe ɖe mía nɔvi Rodrigue ŋuti ne mi gbatrɔ va ne gblɔ be exɔ maths 18 ye xɔ physique 17 alo mu nenea mi ƒo asi kpe na mia nɔvia lo ee mi nya asi kpe ke mi dza ƒo nea zibie wo ye mia ƒo nɛ mi nyea ok. Zibio. Zibio. Azibi na zibi. Azibi na zibi. Zanzabini. Zanzabini. Ee, c'est bon. Ok. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Ɛɛ, mianɔ dzra ɖo gamea su. O, ame ɖewo be yewodza wɔ fefe. Mi tata blesi wo le wɔ biabia wu nu la. Womunya be gamea le yia miawɔ fefe la. Ee, fefeviwo. Amewo le xɔme fifi dza wɔ fefea. Ah, ok, mesɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔviwo be yewoawɔ fefe tɔxɛ ɖe. Todzi nɔnɔ, mianɔ todzi miase woabe fefea loo. Sosino. Agoe. Gale tuo. O meso zadrɔƒe ɖe le gia ɖe, ima va yina kpɔ kpɔ na ate wɔm ɖo ya. Ah. Ge wa le yina ya. Nyame na nusrɔ̃ƒe le suivi le CD kpam le gia. O suivi egba nyi ŋka tsã. Woxɔna funɔ le gama. Ye ne mi yi fudaƒea, ne woŋlɔ atike ne míawo ƒlenɛ ne mí. Wodona go ɖe akpa kple mí. Wofiana mí nu. Ye ne le tsi ku tsã, womana nuɖuɖu ne mí. O enyo ŋutɔe. Ŋtsa ma efu le ŋtsa si nye le tsia me tɔ ya ma yi srɔ̃nye gbɔa ɖe. Ɛ. Ne ma yi gblɔ ne ne nye fude míava. Yo. Eyi zã ɖe. Yo. Efo le le aƒea me. Ɛ. Mbe ma gblɔ nya ɖe nɔ la. O dɔwuia be yɔ nuɖuɖu ɖe be maɖu O ma gblɔe nɔ keŋ gɔme ɖe kuku. Mekpɔ livi nɔ le mɔdzi fia ɖe. Ɛ. Ebena yi suivi le CDE kpa me woxɔna funɔ le gama. Woxɔna funɔ le gama. Ɛ. CDE medo fu na mo ne me fete be ya ma dzi mo ne me dzi mo ne yi gama. Wobena funɔ tsã yi kɔa dzia ne woŋlɔ atike ne wo ƒlenɛ ne wo. Woƒlenɛ ne wo. Corona be ya gbogbo ya to kɔa ale be ya kɔ fu ya yi kɔndzia ne me dzi o le ne le ya yia la ɖe fua da ɖe ne le trɔ gbɔa la va kɔe do fã. O efo awu edzo nyi fua me ya dzo nɔ dodo me. Ne le be ya wɔ ya nya dzia me ya me ya nɔ ɖe anɔ do mo vɔ ne le be yi me ya wɔ dzia la nɔ ɖe anɔ do. Efo bo do na gbe ɖa tsã kudo wo lɔ. Wodo na gbe ɖa kple wo ege ati ble nu yi kafi ya do gbe ɖa kple nye. Evi gbãtɔa ke le dzia ɖe se de tɔe kpe ɖe ŋuti kafi le dzia. O efo gake me se veve ɖe. Heyi ɖa gama nya yɔ mo koe do na vivi le eme. Efo ke ma do dzi ɖe ŋuti wa. Ɛ do dzi ɖe ŋunye ne megbe do gbe ɖa na ati ble nu kɔa ɛ numewo ƒete wofa. Efo ke me se lo. Yo. Awu, ayi bɔ kukua la, efu ya ɖi o ma le ka. Awu ge mama ɖe ya. Awu bɔ O, kukua. mele nyawo suivi nyɔ mama. Va na va yi gadzi ma kpɔ ɖa. Ɖevia tsã gbɔna vɔe. O, akpɔ ɖe mɔ be le tsi ŋutsuvi gã loto aɖe. Akpe ɖe Mawu. Awu efo me kukua la. Awu efo ya ɖi o ma le ka. Zɔ, Awu zɔ, zɔ, me zɔ. kukua la. Le Awu vivi me do kukua ɖe la. mama kpɔ ɖa. Awu efoe me kukua la. Awu me kukua la. Ɖe ko miawoe zɔe. Yo lo wu. Fika fu da ma vi wa ɖe. Srɔ̃ ye be nye ŋgba ye fu da ƒo la nye me da fu tsã kpɔ la. Owu ye gaƒoƒo ya le dua me ko me da fu kpɔ. Va yi gadzi ma kpɔ ɖa. O, evia metrɔ nyui ɖo ɖe. Evia to ko trɔ ɖo ɖa. Ŋutsu aɖe va kplɔ srɔ̃ mia kɔ gadzi. Evia metrɔ nyui ɖo to ko via trɔ ɖo ɖa. O mama mama ne mi ɖo ɖe o. Ɔ, naneke meli o. Ta asi tse ma le yɔ ma ŋuti. O ega ɖeke ta mele asi nye ma kplɔ via yi kɔ gadzi fia o. Ne ɖe menya ɖe nye ma da asi kpɔ yɔm ya nɔ suivi yi me woanɔ enɔ fudaƒe yi woanɔ gbe do ɖa kple o. Woge suivitɔ ɖe mi va do gbe ɖa kple yɔm ya ne la. Awu me kukua la mi do la. Dɔkita wɔ ne ŋɖo ɖe la. Wɔ naneke ŋgba li o ɖe. Eya nɔ ŋutsu ya yi gbe be yi srɔ̃a ma yi fudaƒoa ŋgba wɔ todzi nɔ na yiwo ke la nɔ mía ŋkɔ se ma ŋgba wɔ mia dometɔ ɖeke o. CDE suyuvia menyi sete be nuɖeke yo. Ɖewo xɔna viwo ye wokpena ɖe woa ŋuti, woxɔna funɔ wokpena ɖe woa ŋuti, woyina kɔdzi woƒlena atike na wo ne viawo be dedienɔnɔ. Amen. Amen. M. Bang Simiza. Vum. Ka. On y va. On y va vraiment, nous y sommes déjà. Ok, akpe na mi kaka ma one yra mi lo. Amen. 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 Aha. Miakpe mia nɔvi rock. Rock le xɔa mea. Rock be nya vivi ɖe le esi na to dzinɔlawo. Miasɔ microa nɛ lo. Je m'appelle Agbaleti Komla Rodrigue. Je vais vous présenter mon plaidoyer. Plaidoyer, les lamentations du fœtus dans le sein de sa mère. Je ne suis qu'un œuf en formation, mais j'ai aussi des émotions. Déjà dans le sein de ma mère, je reçois toutes les informations du monde externe. Dieu m'a déjà formé et a fait de moi un futur être normal. Si je dois devenir un handicapé, ça dépendra de vous. Si je dois devenir un être sans handicap, ça dépendra aussi de vous. Femme enceinte, faites-vous consulter. Faites-vous suivre du début jusqu'à la fin par les sages-femmes. Même en cette période où le coronavirus sévit, ne nous négligez pas. Je vous remercie. Un banc de piment. C'est chaud. C'est vraiment chaud. Waouh. Mawu ne yra mi loo. Amen. Na eh ban ɖe dzɔna dzi na mu ŋutɔ la mi la te wɔ na ma. On dit, on crie tonalité mi nye ya. Eh. On dit z z z z. On crie. I tonalité O. Ça fait zio. On dit. On crie. Tonalité. O. Tonalité O. Ekpa. O àwọn musugbọn O ɖeka koe. On dit z z z z. On crie. I. Tonalité O. Miawe alo. On dit. On crie. Tonalité. Merci beaucoup. Aha. Edzɔ dzi na mu ŋutɔ. Miawe koko ƒoƒoa eyi todzinɔlɔ gbɔ, eyi etɔ gbɔ, eyi nɔ gbɔ, eyi vi gbɔ, eyi ame tsitsi gbɔ, fofo, dada, ame sia ame se. Miabe kplɔlɔ tsɔ se loo. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Amen. Ekpɔtɔ todzinɔla ɖeka ma xɔ le kame ne miakpã. Donc ama gba ɖo ŋku nɔmbawo na mi 91 24 24 65 98 60 98 62. Todzinɔla be edza ɖo kame ele composé numéro voa ne be la composé numéro kake la wɔ voa tata Blessing esɔ alɔ ele ɖevi ɖeka nyɔnuvi ye be le nyɔnuvia ele fia ame ame etɔ̃ yewo do be un volontaire pour lever le doigt pour sa petite réponse à la question. Miaxɔ ame le kame. Allo. Ah, mia si tso alila alo amia ɖiɖi ma. Oh, 91 24 24 65. Mia ŋutɔ mi s'arranger mia me tɔn ame ke le dza ɖo ɖo ŋutia na mo. Gentiment, honnêtement, sérieusement. Oui. Ok, miaxɔ ame le kame. Allo. Allô. Bonjour monsieur. Bonjour tata. Nyanya mia ŋkɔ lo. Dekuyena be Jonas. Jonas mi yɔ mi tso. Dalave. Dalave tɔ fɔ nyuie ɖea. Ame sia ame fɔ nyuie. Tata Blessing kpe nɔviwo tsɔ fɔ lo. Ah ok. Egbea le mia gbɔ lo. Ah o tsɔ ya. Maa do ŋusẽ mi. Elabena miawoe le asi trɔ le ɖeviwo ŋuti bena woava nyi nane le tsɔ me. Ta Mawu ne do mi ŋusẽ eye wòado ŋusẽ ɖeviwo ta. Eƒe asi sesẽ ne tsɔ Radio Horizon ƒe dɔwɔƒea kple eƒe dɔwɔƒewo katã dzi o. Amen, amen, amen. Ŋkekea nenyo na mi. Nenyo na mi, nenɔ kpɔnyɔ na miatsa lo. Amen lo. Mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe na Dalave tɔ kekem. O woxɔe lo. Amen. Ok, ma ɖe kuku na yi be miagblɔ na ɖeviwo wone wɔ ba ɖeka na lo. Yo lo. Aha, miawɔ ban ɖeka na mia fofoa, mi nya ban ke miawɔ nea? Oh, miawɔ ban zemi dza ne. Un ban zemi dza. Boum. Ka. On y va. Voilà. Efiɔ be mi le mɔdzi, mi le dzodzo, mi le dzo ye ŋua kɔa. Akpe na mi kaka lo. Aha. Oh, ame ke ye kɔ asi yi dzia ɖe, ele fia. Aha. Ok. Ma edɔ ɖe kpom dza na wo lo. Le kɔ yɔ na wo. Je m'appelle Djepi Abra Esther. Esther, Esther no yi yabe projet mea ɖe. Woe la nyi fille d'honneur, woe la nɔ sensibilisation na miatɔwo, miatɔ nyɔnuviwo keke. Bena tata Blessing bena wa keke wa be deuxième trimestre ame sia ame ne ɖo 14 de moyenne. Ne ame ke ɖo 14 de moyenne kɔa, maxɔ ame le kame. Allo. Allo, oui. Bonjour, mia nya mia ŋkɔ. Mɔkpɔkpɔ tso Haote. Haote tɔ fɔ ma. Wofɔ lo. Miawe fia fɔ nyuie ɖea. Wofɔ keke lo. Egbea le mia gbɔ lo. O, mado ŋusẽ mi. Akpe kaka, akpe Mawu ne yrɔ. Mado ŋusẽ ɖeviwo Mawu ne yra mi, dɔ ne yi dɔ dzi lo. Amen. Eyi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Ehɛn, 14 de moyenne, est-ce que c'est clair? Oui. Ami aɖewo cadeau spécial, na ame ko ke ko xɔ 14 wa kpo ɖo cadeau spécial le gbɔ nye loo. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na ee fanfa vɔa mi nya nu ke míawoa? Míado gbe ɖa, mía clôturer émission kpoa míasɔ mɔnukpɔkpɔ na fanfa kpo ne ba kplɔ mí ne míado le xɔa me loo. Ahan. Mide ta to míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ akpe nɔ be woe gba kplɔ mí va ye mí yi dze mí gba wu nu. Ŋutɔ dze ŋgɔ na mí la kplɔ mí yi míanɔ ƒo dede ɖe le to viwo ɖe la Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ke mi de akpe na todzinɔlawo ye mi sɔ eha vivi ya mi sɔ le do bayi bayi na wo loo. Amen. Amen. Au revoir les amis. Au revoir, Tata. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants.